Pemirsa pengrau wisatawan ke desa wisata Penglipuran dahat nincap di tatkala galah libur lebaran. Rahina wilangan wisatawan sanerau ke Penglipuran tambis 6 tali diri rahina. General Manager Desa Wisata Penglipuran Wayan Sumiarso maosang penincapan pengerau wisatawan ke Penglipuran sampun memargi dawak tigang raina ungkuran. Pamekas ring tanggal kalih likur April sane lintang wilangan pengerau wisatawan kantos 5 tali 500 diri. Yening ring rahina keranyane wilangan wisatawan sane rauh ke Penglipuran wantah tigang talian diri rahina. Wilangan pengrauh inucap nanin tedun ring galah bulan puasa sane lintang. Ring rahina pengrauh wisatawan ke Penglipuran selama bulan puasa katah wilangan nyane 700 diri. Ring sejeroning nampenin kosek nyane pengrauh wisatawan ring pusat desa Penglipuran Sumiarso maosang. Sampun gayang sesolahan sane megenah ring alas irike. Patitis cerita sane kangkat macan gading sane ngulengang. Keharmonisan pantaraning manusia sarang pelemahan. Arahina sesolahan seni inucap kasobiahan pingkalih Sumiarso ngewedarang. Sesolahan macan gading dahat kedautin oleh wisatawan. Wenten talar wisatawan sane kayun ngantosang. Kantos tengah jam antuk sida miarsa yang sesolahan inucap tios nuju Penglipuran pencapan pengaruh wisatawan talar kepanggih ring kintamani. Pencapan wilangan wisatawan ring mekekalih DTW inucap kepanggih daweg pengawit galah libur lebaran. Ketar kayang wilangan pengaruh wisatawan nincap kantos penguntat galah libur lebaran. Dayu Swasrina Bali Pos.